kaze mu kiganiro amazi y'ubuzima mutegurirwa kandi mugashikirizwa n'ishirahamwe Transodre yo Burundi n'inshuti zaryo. Ikiganiro cy'abana kirimo inyigisho ngirakamaro mu byo kumenya Imana. Uhagarika ikiganiro Seve Nibona, umuhinga w'ivyuma Michel na Mubano. Yozefu ashika kw'ishure. Abanyeshuri bakoraniye hanze biteguye kuja mu rugendo rwo gutembera no kwigishwa ivy'ubuhinga n'ubumenyi. Tumubona ari imbere y'umwigisha ashavuye. Yozefu, uvuye he? Ibirebire mwigisha. Papa wanje yavuze yuko baza kuvugana n'umuyobozi mu nyuma. Hera ivyo yanditse. Numvise yuko hari umuntu yibagiye kuganga uruhongore rw'impene kandi ko byasabye yuko uzinduka uja kurondera impene zazimiye. Nivyo mwigisha, ariko kubona urugi utashoboye kugagwa nikosa ryanje. Asanga hari uwundi muntu yananiwe kugara urwo rugi, none iryo kosa ryoba gwawe gute? Nariko ndandika integuro y'ivyo kubaka, cambwira mushikanje ngo aje kuncurira impene. Sinzi ikintu directeur azoguha, ariko je nkeneye ko uba ku murongo neza ku vy'ibikwa vyo mw'ishuri. Byo bicapo wavuga biri hehe? Oya, navyibagiriye muhira. Utereza kuri kurajajura, ariko ngwana nuko umanyuza wagiye, tutuba tukibironka. Mu mwanya muto duhava tugenda. Tadi arashika avuye ku ndava, ari kumwe n'umuhungu wiwe Karorero. Hewe, Yozefu. Mahoro Oncle Tade. Karorero, kukora iki ngaha? Mwaramutse Yozefu. Ngiranjane namwe rero igikota. Byiza cyane yemwe. Mwaramutse bashinga ntahe Karorero hamwe na Tade. Mwaramutse mushinga ntahe Cambara. Nizere yuko Yozefu atari karabagora. Nta kutugora. Nagira mwaramenye yuko Yozefu yaje hari iwacu ku ndava. Mbega hari ryari? Yaronse agashimwe mu mwaka uheze. Umunyeshuri yateye aje imbere kurusha abandi. Yemererwa kumara igihe ku ndava yigisha ivyo kubaza. Noneho ngiye namenye igituma azi umwuga wo kubaza. Ego arabizi pe. None mbwira rero abana bariteguye? Mpejeje kuraba urutonde rw'amazina yabo bose bari hano. Reka rero tugende. Sawa rero bahungu, pakira ibintu vyanyu hajya mu kogote tugira twanduruke tugende igikoti. Ego. Babahungu bafata urugendo baja mu gikoto. Shabani agenda yicaye hafi ya Yozefu, bagenda bayaga ivyo Shabani afise ku mutima. Sinzi gituma nigoye nza muri runo rugendo. None kubera iki waje Gashabana? Urazi ingene abavyeyi bameze, bama bagomba ko abana bigisha ibintu bishaje. Kumbuye nakaje kugira ibihe byawe vyiza. Uri hano? Wewe gusa n'ubinezererwe gusa. Urazi hari abantu bafise ibirenge bibiri vy'ibubamfu. Hageze gukina umupira w'amaguru, abo ntaco bahanoba. Ego. Rero jewe nzi gukina neza umupira w'amaguru. Mugabo mfise amaboko y'ububamfu abiri. Ivy'imyuga sinshobora. Sinzi no gutera igipfungo c'ishati neza. Urazi guca igiti? Ivyo navyo ndabizi bibaye abantu. Ndazi no guteranya ibintu. Hari ikintu woba urakora mu biti, tuvuge nk'imeza? Nta narimwe, ariko narigeze gukora ibisanduku. Urumva rero bikora neza? Ubimenya gute? Kuko numvise kuzi gukora bike bike. Nanjye mu ntango nari meze nkawe. Sindavyemera. Wowe uzi kubaza ibintu vyinshi binini binini. Ariko hari tandukaniro. Ndazi ko ari Imana ifasha muri ivyo. Niyo yampaye ubuhinga. Irafasha kwiyumvira ibikwiye mu gihe c'ingorane. Nawe irashobora kubigukorera. Ego. Narumvise inkuru zawe. Uri umwe muri ba bantu b'abanyamashenge. Uko niko bakoza kubivuga babisuzugura. Ariko nibaza ko ivyo uvuga ari vyo. Nta kibi kirimo kugira Imana umugenzi wawe mukuru. Iki? Iyo uhaye Kristo ubuzima bwawe kabuganza, ugakora ibimihimbara, acaho umugenzi wawe aruta abandi. None ivyo bigufasha gute ibikorwa by'ububaji? Ari kintu ngomba kukwereka kiri mu shakoshi yanje. Ikirazi cyari ico? Isa nitujya intete. Nivyo, n'udutete tubikaratusi. None intete z'imikaratusi ico zifise kidasanzwe ni akabuto gato gutya kavamwo uruti runini cyane abantu bashobora kwicara munsi ari benshi. Sindavyemera neza. Yewe Tade, Yozefu avuze ko akabuto gatoya k'umukaratusi gashobora kuvamo igiti kinini. None ivyo nivyo? Yozefu izavuga nivyo. Igiti kinini nyene kimwe n'abantu benshi bashobora kwicaramwo bakugama gatutu. Sindavyemera. Ntukakiranyeze Yozefu akubwiye Shabana. Ivyo bintu arabizi. Ivyo niko ndavuga bisa n'ivy'akabuto k'umukaratusi.
niyo wakora ibikorwa by'ububaji ushobora gutera ivyo biti gukora imigambi y'ibikorwa niko wunguka n'ubuhinga bwo kubikora na cyane cyane ufashijwe n'abantu babizi nka batade imera n'imeruka ubuhinga bwawe burateba bukamera nk'igiti kinini uza usanga usigaye ukora ibintu binini binini by'ingirakamaro. ndavyibaza ndavyumvise, ariko hari ikindi kintu. igiki? twebwe nk'abakurikira Yesu turazi yuko adufasha mu ntambuko zose tugira. Yego, igihe cyose mfise ingorane cyasaba Yesu kumfasha kandi arabikora. n'ibikorwa byawe byo kubaza Ivyo nivyo nako ndavuga, hanyuma akagufasha kubera ko gusa nizera Yesu Kristo umwana w'Imana. kwizera. Ivyo ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga yuko niyo ikintu kiboneka kidashoboka ndizera yuko Imana ishobora kugikora. Yesu mu kwigisha abigishwa biwe ivyo kwizera aratubwira dusome muri Bibiliya mu butumwa bwa Luka igice ca 17. Umwami arabishura ati ntamba mufise ukwizera kungana nk'akabuto ka sinapi mwobarira iki giti c'umusukamino mutiranduka ubadikwe mu kiyaga kandi cyo bumvira. bahungu murabona yuko tutari kure y'inyabihanga aho ibiti byinshi biriko birakura n'ahantu heza cyane ho gutera ibiti, ahantu hadashushe cyane hari imvura nyinshi. uravye neza hari imbere ucishije mu mikaratusi urabona ko hariho ahantu hubatse nk'ihinguriro. Yo, enge nari ihinguriro rinini. Bashikiriye rya hinguriro turumva abana bavugana cyane ku kuntu iryo hinguriro ari rininiya. Bihakwa kureha n'uburebure bw'ikibuga c'umupira w'amaguru. Ajyandi mazu na Ikiganiro tatu. Ajya amazu manini manini ubona hariya hirya nayo kubikamwo imbaho, ajya nayo hino nibiro, ajya nayo ari hafi ya bijya biti binini by'iruhande y'ihinguriro. ajya n'uburaro bw'abakozi. Iryo nzu ya mbere niyo yateguriwe mbere umugwi wanyu, murashobora kujana ibintu byanyu mu nzu y'uburyamo, muraza kubona amabomba y'amazi naho kogera umubiri wose, muheze muhafate neza ntihandure. tuzoryamana n'abakozi biraryoshe cyane, nawe ndagomba kuba umukozi mwiza w'ibyo kubaza. murashobora kuja kubika ibintu byanyu, ariko ngomba ko mu minota nka 30 muzoba mwagarutse ngaha, muraza kumviriza ifirimbi yanje. Sinari nzi ko mu ihinguriro hoba ugwamo nkuru rwose. Mu nzu y'uburaro ntangura. Joseph, ndagomba kongera kuvuga ku vy'uwo Yesu. Umenya gute yuko azogufasha? Nakiri Yesu nk'umukiza wanje mu mwaka uheze, kandi uko nagerageje kugenda nk'uko agomba yaramfashije. None yagufashije gute? Aramfasha uburyo mbaho, ko niyumvira mu byo mvuga n'ubwo nkora ibintu binini na bito. Akarorero asanga niyita ukurikira Yesu Kristo. Ivyo nivyo ngeneye gukora. Ibiki? Ukurikira Yesu. Joseph, singomba kukugora, ariko hari abantu biyita abakristo mugabo batiyumvira nk'uko kwawe. Kumenya ivya Yesu Kristo no kumukurikira vy'ukuri, ivyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko none bitandukaniye kuki? Turabe ubutumwa bwa Luka igice ca 6 umurongo wa 43 gushika ku murongo wa 45 havuga ngo kuko atagiti ciza cyama ibibi kandi nta giti kibi cyama ivyiza. Igiti cyose kimenyekanira kuvyo cyamye. Ntaho kwamura insukoni ku munyinya cyangwa inzabibu ku mukere. Umunyangeso nziza akura ivyiza mu itunga ryiza ryo mu mutima wiwe, n'umunyangeso mbi akura ibibi mu itunga ribi. Ibibogaboga mu mutima nijya kanwa kavuga. None kigira umuntu mwiza ni giki? Yesu, wagira Yesu mu buzima bwawe arakoze icyaha, ukaba bubaye ubwa mbere uba mwiza mu buzima bwawe. Ndatanguye gutahura. Hanyuma rero ikintu cyiza kirushiriye nuko Yesu igihe yari amaze gukura, utamaze kungana nuko kwacu. Ego, kandi uko yagenda akura nawe nyene yari umubaji. Reka kujajura. Ahubwo ntiyari umubaji gusa, byose yavyigishwa na se. Yozi, nkaba natanguye kwiyankisha kuja muri uru rugendo. Reka tuzoshishikara kuganira. Singomba kuva ngaha njanye ivyamwa bibi. Ngomba kuba umubaji wa mbere mwiza nka Yesu. Tade yatembereje abana mu ihinguriro, abereka ibikorwa byose bijanye n'ibiti. Murabona rero mwabahungu yuko atakintu na kimwe cyo gutakiriho, n'ibibazugwa vy'ibiti n'imbaho byose baravyeganya bakabigurisha. Najye amajani mato mato arunze hariya Gatade,
burya n'ibigegene vy'ibiti bagurisha nk'iyindi. Ibyo ni ibintu bihambaye cyane. Igiti ni isoko ntanganguvu riguma rinaguye. Erega ibiti bishasha biguma bimera umwanya wose. Icyo twokwirinda ni ukuguma duca ibiti tudatera ibindi. Imizi y'ibiti iragumya isi neza igakinga kugira ngo inkukura ntikukumura imisozi, kandi ibiti birazana akayaga keza kugira ngo ushobore guhema neza. Nico gituma ari vyiza kwama dutera ibiti bishasha. Ariko cambara nibaza kubivuga ko cane kundusha. Nitwasubira inyoni tuzogenda dutwaye imibyaro 200 y'ibiti byo gutera hafi ya yanzu ya sida yatanzwe n'umushinga ntabikari. Kandi no kwishuri hazoterwa ibiti bizotuma no kwishure haba ibiti byinshi, namwe nimwe muzobitera kandi mukanabivomera. Yemwe bahungu, Imana mukure misi yageze yuko ibintu bigenda bifashanya. Nico gituma twokwibuka yuko mu gihe twoca ibiti byinshi inyoni zitosera no kuronka aho zishira ivyari vyazo. Kandi rero atanyoni ziriho udukoko twoba twinshi, kuko inyoni nizo zirya udukoko twinshi, kandi udukoko tubaye twinshi tworya imirima myinshi. Nico gituma dukwiye kwiyubara ntidupfe gutemagura ibiti canke konona ibintu Imana yaremye. Imwe mu ngorane zihanze isi yose uyu munsi nuko abantu baguma baca ibiti vyinshi vyo gucana. Uretse n'ibiti hari ibikorwa vyinshi bikorwa vyo gukwega umuyaga nkuba uva ku zuba. Ubu abantu basigaye batekesha umuriro uva ku mishwarara y'izuba. None ibindi bintu bikorwa mu biti ni biki? Ibiti urabona ko bikomeye cyane. Barabikoramwo utwantu tw'ibiti, barabikoramwo n'ububati n'ibindi. Kandi hari n'ibyo bakoramwo imiti nka kinine ivura malariya. Hariho n'ibiti bakoramwo ibintu bimota neza n'impapuro n'ivyoyozi. Kandi burya hari n'ibiti bakoramwo bya bindi bita amagome yo guhanagura ivyanditswe n'amakaramu y'ibiti nyine. Hanyuma twese turazi yuko ivyamwa biva ku biti, kandi ibiti nibyo bakozemwo umusaraba Yesu yapfiriyeko. Nivyo Yosefu, kandi bamwishe nabi cane. Abahungu bakoraniye ku muriro bacanye wo guteramirako. Raba inyenyeri ni nziza cyane ziteye igomwe. Ahubwo si nziza ngo zisigaze, ni ibiremwa vyerekana ububasha bw'Imana. Imana niyo yaremye inyenyeri, kandi niyo yaremye n'ibimera ku isi vyose. Uti niyo yaremye n'ibiti? Ego cane, n'ibindi bimera vyose, n'ibikoko binini binini na bito bito, inyoni, ifi, kandi niyo yaturemye twese. Ariko none ntitwavuye mu nguge? Usanye mu gitabo c'Itanguriro igice ca mbere ku murongo wa 27 haravuga ngo Imana irema abantu, ibarema bari uburyo bubiri, abagore n'abagabo. Rero Shabani, ntitwavuye mu nguge oya. Ntimutwengesha abantu. Yabajije ikibazo ciza cyane mwese mwari mwatinye kubaza. Murakeneye kumenya yuko Imana yaturemye kandi idufise ku mugambi. Kandi nk'uko namaze kubivuga, iyo migambi turayisanga mu gitabo ca Yohana 15 ku murongo wa 1 n'uwa 2. Yosefu, dusomere. Avuga ngo, jewe ndi umuzabibu w'ukuri, kandi data ni nyenewo. Ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho, kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. Soma no ku murongo wa 4 naho nyene. Nimugume muri jewe nanje ngume muri mwebwe. Nk'uko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagume mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagume muri jewe. Hanyuma ku mirongo ya 12 na 13 naho, ngiki cyagezo canje, nimukundane nk'uko nabakunze. Nahogira urukundo ruruta ubwuko umuntu yigura abakunzi biwe. Uko rero niko Yesu yakoze. Yapfiriye ku musaraba ku bw'ivyaha vyawe. Mu gihe wemeye kumwakira nk'umukiza wawe, ivyaha vyawe bigahanagurwa. Ububaye rimwe mu mashami yiwe, kandi yasezeranye yuko azokubungabunga. Igihe naho wanse kumwakira, ubusa n'ishami riciwe ku muzabibu. Kandi ntiduheza ngo twame imbuto? Niko biri. Nandi ndagomba kuba ishami ryo ku muzabibu wa Yesu. None nobigenza gute? Imbere yuko tuvugana nawe, nagomba nongere mbaze, mbega hari uwundi yoba yifuza kwakira Yesu Kristo nk'umukiza wiwe? Yosefu, dusomere mu butumwa bwa Yohana igice ca 3 umurongo wa 16 n'uwa 17. Aho havuga ngo, kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi
ariko rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege ngo umwizera wese ntazapfe rubi ariko azahabwe ubugingo budashira. Kuko Imana itatumye umwana wayo ngo acire urubanza abo mu isi, ariko yatumwe kubakiza. Urashobora kwakira Yesu ubu nyene. Hari uwundi yoba agomba kwakira Yesu? Sawa, nta n'umwe. Abandi rero mujane na Cambara hariya mu nzu y'uburaro. Nanje twe na Shabani hari igikorwa c'Imana tugomba gukora ubu nyene. Ico kiganiro amazi y'ubuzima mwagishikirijwe n'ishirahamwe Transworld Radio Burundi n'inshuti zaryo. Ababashikirije ico kiganiro naba abana Sengiyumva Emmanuel, Daniel Nibona, Grace Nibona, Dushime Ansiela, Ijwi rya Nyokuru, Consolate Kabura, umumenyereza w'igikino Samuel Sabimbo. Hagize ico bagomba kubaza canke kutunganira, twandikire Transworld Radio Burundi, agasanduka posita 1140 Bujumbura. Itelefone ni 22 24 26 57. Murakoze.